Nibe. Abariko baraturaba. Nibe. Ikintu ca mbere. Nibe. Nagira ndababwire. Nibe. Jewe ndabakunda. Nibe. Cane cane Abarundi. Nibe. N'abandi hakurya. Nibe. Mwese turabakunda. Nibe. Rero ikintu ca mbere. Nibe. Nagira mbongorere. Nibe. Mukenyere mwumvirize. Nibe. Nagira mpanure. Nibe. Mpanure urwaruka. Nibe. Mpanure abadukurira. Nibe. Ikintu ca mbere. Nibe. Dukunda akaranga. Nibe. Ikindi ca kabiri. Nibe. Ururimi kavukire. Nibe. Ururimi kavukire. Nibe. Ico kintu kituranga. Nibe. Hora kingora hageze gutamba, hari igihora kingora hageze gutamba, iyo hageze kuduza amaguru n'amaboko, ivyo nukuri birangora mwese muvyumve. Rega ubunini burajyana vyemere ntamwe gusa, ariko ko muri ngaho ngumiriza ngerageze. Ngumiriza mu biganza ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Agashitsi kakera kapfumbika umuriro se mwene Imana yuhu. Amahoro iwanyu n'iwacu, amahonda asure kwera i Burundi nkuko vyamye hambere hose, enda n'ibimereko n'ubu n'imyaka yose. Eka mpe mwaramutse abaramutse, mpe mwiriwe abiriwe. Ndi mwene Imana wa Sebarenga yabo, Umurundi w'Abarundi akunda ikirundi, akazira ku kirunda ku kirundo c'izindi ndimi. Nongeye kurenguka mu kiganiro Agashitsi ka Kera, aho tubayagira bimwe mu vyaranze Abarundi baho hambere, kugira ngo mwige, bibaye ngombwa munazirikane. Nkuko twama tubigenza, uno munsi twabazaniye umutumire abatari bake basanzwe bamenyereye, ingaragu y'ingaramakirambi, umusore yazize umusonga atasorekeye gusorora, yazize umusogoto atasorekeye gusotorana. Reka tubanze tumuhe ikaze. Ndakuramukije musore. Turabaramukije cyane gose. Mvuze ngo mbega abatakuzi bihava bigutangaza, kuko nibaza ko muri buno Burundi bwa Nyaburunga ari bake batakuzi, uretse ko gusa ibikorwa vyawe bashobora kuba vyovyo babizi, ariko ugasanga barakekeranya. Ahantu hose nkunze kumva ngo wa musore aryosha imanza. Mbega ko batakuzi, burya amazina yawe n'ayahe? Amazina yanje nitwa Trésor Ndikumana. Nkaba nsanzwe ndi Umurundi. Mvukira mu gisagara ca Bujumbura. Bujumbura nyene? Quartier? Bujumbura muri komine Ntahangwa, zone ya Cibitoke. Hama nkaba ndi umusore nk'uko wabivuze. Byo urabizi, n'abatari babizi babimenye. Ko n'ubushize nagiye mbona umuntu anyandikira ngo mbe ngo uri umupapa w'abana bangahe? Mba birantwengeje, mugabo bamwe bamwe barambwira yuko ku masanamu babona ngo ndi umuntu w'umupapa, ariko ndi umusore. Rero najewe ndabaramukije cyane gose, cyane cyane mwebwe mwashoboye kumpa buno butumire, ndetse n'abariko baradukurikirana. Zina Murundi wese ahari, haba mu Burundi, haba muri Afurika, ndetse no mu bindi bice bigize umubumbe w'isi, ndabaramukije mwese, nti amahoro y'Imana abasage aho muri hose. Nongera kuguha ikaze ukira. Kandi hari igihe Tresor nca ahantu nkumva bariko baravuga ngo umusore aryoshye imanza. Hari n'igihe ndaba ku mbuga zitandukanye nkabona batumiye umunyakaranga, banditse ngo habonetse uwundi musore aryoshye imanza. Buri gihe nca nibaza ati mbega uwa kare yarinde, uwa mbere ninde? Mbega ibyo nka Tresor araheza akavyakira gute? Jewe biranezera cyane gose, kubera ko namba izo manza ugerageje kubiraba neza, iyo bishitse tukaziryosha, tuziryosha mu mugigwa w'Ikirundi, mu muco w'Ikirundi, niko nobivuga. Rero biraheze bikampimbara, kubera ko iyo umuco wawe uriko uragera mu bantu bikenewe, uriko urasamirana uca irya nino, aho ubona no mu bindi bihugu usanga bariko bararaba bakanezerwa n'ivyo uriko urakora. Ariko je nezerezwa nuko mbona bariko banezerwa n'umuco w'igihugu catwibarutse, yego. Sagaseseshwa rumori, Trezor ari mu bantu mw'ino minsi bakunzwe n'inkumi nyinshi cyane. Imwe mu mavideo nashize kuri Facebook, murambona inkumi z'Inyarwanda zandika ko ngo musore rata ngo icyamumpa twakwira mu ijoro rito, abandi nkabona bagerageza kwandika utundi tuntu ngo ariko uwo musore we ngo nanjye yambyinira. Mbega ibyo byo byose ukabyakira utega Trezor? Jewe ndaheza nka oya, bwa mbere koko ndabishima, kubera ko ni bimwe mu byo noshira mu rwego rwo gutera intege umuntu, rwo gufata mu mugongo umuntu, kubera ko iyo ukoze ibintu bigashimwa. Ivyo bintu biraheza bikaguhimbara, ndetse bikagutera intege, bikagukomeza, bikakumvisha yuko ivyo uriko urakora utari kurayoba, bikakumvisha yuko ivyo uriko urakora hari abo bishimisha. Yego cane. Mbega ga Trezor, kugira ngo uhitemwo ibijanye no kubyina, mu gihe tuzi yuko urwaruka rwinshi rw'ubu guhitiramwo ibigezweho, gutambira ku rukuta ndetse n'ayandi majambo bakoresha, wewe uwo muhamagaro wawukuye hehe? Hari ijambo nkunze gukoresha ngo isase riva ku cuma. Kandi akenshi ingabire, hari ingabire, kenshi ingabire turazonka. Ingabire turazonka. Novuga nti sinovuga ngo ni ibintu navukiyemwo, nkuriramwo, cyangwa ngo nkura mbona umwe mu muryango abikora. Oyaha, mugabo maze kubijamwo, kubitamwo nari mutoya, mu mwaka wa 2014. Niho byavuye ku bagenzi bari mu mugwi ndangakaranga, hama barantumira, ndagenda bisanzwe. Kumwe umwana nyene aba akiri muto, aba yumva hari ibyo yojamwo ya nino. Ariko maze kubijamwo, numva mu mutima wanje, mu mpemu yanje, numva birampimbaye, biranezereye. Hama bice birananyorohera. Bimaze kunyorohera, numva urukundo rwo kubikunda ruradudubije, rubaye rwinshi. Mperaho ndabigumamwo, ndavyitwararika, navyo birampira, kubera ko iyo ikintu ari ingabire yawe, ntimwiruka, ntimunigana, ntibikuvuna, usanga nyene byikora ubwavyo. Kwegerako. Yego cane. Oh, abatari bake bamaze kumva Trezor yashitse, ikintu ca mbere biyumvira n'agahogo. Aha twamaze kurambira abantu, dushiriremo. Okay. Utubyino twinshi baratumenyereye, ariko uno munsi reka tuje mu mbyino z'imico, nk'akabyino k'impundu. Impundu biri mu muco w'Abarundi, kandi tubwirizwa, kandi tuzohora tuzirikana, ndetse Buri gihe tuzohora cose. dukora buri gihe, kuko ineza yose irangwa n'impundu mu Burundi. Turatera impundu. Rero no ngano byita ko ari ineza, kubera ko Neza cane. duteramiye ku neza, duteramiye ku kiyago ciza c'akaranga k'u Burundi. Rero twovyina akabyino k'impundu. Neza Kandi cane. bamwe ndazi barakamenyereye, ariko ntaco reka Kagoye dukora. kwitabira. Nawe we ndazi urakamfasha. Turakugumiriza. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Mwe mukomeye mu biganza. Ngumiriza mu Yego, biganza. mungumirize mu biganza. Ngumiriza mu Yego, biganza. mungumirize ntayaye. Ngumiriza mu Yego, biganza. ngerageze ndabe. Ngumiriza mu Ega biganza. hari igihora kingora hageze gutamba, hari igihora kingora hageze gutamba, iyo hageze kuduhuza amaguru n'amaboko, ivyo nukuri birangora, mwese muvyumve. Rega ubunini burajyana, vyemere ntamwe gusa, ariko ko muri ngaho, ngumiriza ngerageze. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu Yewe, biganza. iyo mpundu ndayitera namwe muravyumva, gusa sinshoboye kwitamba abantu muraha. Hari uwo mfasha kwitamba, sindamubona ngaha. Yari umusore nakunda yitwa Mwenimana, yari umusore nakunda yitwa Mwenimana, biganye kera mu wa gatandatu, acananirwa na biology turi mu w'icenda, hari mu 99, aca amanuka mu gisagara kwisumamwo, none ngo yaraha n'umujournaliste. Rero ko muri ngaho, ngumiriza ngerageze. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Je sinkomeye mu biganza, sinkomeye mu biganza, amabavu ni menshi. Aha naramaze ku rufuni imyaka n'iyindi, imyaka ishika 8 ndida urufuni, n'iyindi igera kuri 4 nse kuri ubududu, ariko ubu n'agahingwa Imana yarampaye, ubu mbarizwa i Bujumbura. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Abakomeye mu biganza. Ngumiriza mu biganza. Ngumirize ntayaye. Ngumiriza mu biganza. Kera umuvyeyi yavyaye bantu muraha, impundu zarayagwa, bavuga bati ngo kira Rusizi nukuri ntirugusize, ngo simba imanga yego Imana icane, ngo kira ntahangwa nukuri ntiruguhange. Iyo nayo ni impundu. Je nshatse ntorahi ni kw'izina rya Data Yezu, Umwana wiwe na Mutima Mwera. Ange Gaburiyeri iyo nayo ni mpundu we, ngumiriza mu biganza. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu We biganza. Muriko muraturaba. Ngumiriza mu Yego, biganza. mutugumirize mu biganza. Ngumiriza mu Yego, biganza. mungumirize ntayaye. Ngumiriza mu Yego, biganza. mwe nawe kameramani. Ngumiriza mu Iraba biganza. kiguma ciraramiye. Ngumiriza mu biganza. Ayo mashi ndayakeneye. Ngumiriza mu Ye, biganza. kandi ukanka kuyakoma. Ngumiriza mu biganza. Imana izoguhana. Ngumiriza mu Yego, mwe biganza. mungumirize ntayaye. Ngumiriza mu Ehe, rero biganza. nshiremo udufyeru. Ngumiriza mu Mama, biganza. nongereze surire. Ngumiriza mu biganza. Icanyuma ndababwira nkora naho mubona ntwenga sinorohewe cane, naho mubona ntamba sinorohewe cane, nteye akagungwe duduwe. Reka ndabivuge, je nakunze umukobwa yitwa Muhorakeye, ndamwandikira ikete rivuga ko namukunze, mu nyuma mbona irindi rivuga ko yabishimye, nararyohewe mwene Imana. Yo, hanyuma? Yo, haciye ukwezi mbona ikete rimbwira ko bamukoye, narababaye basha nshaka gusaba. Ngumiriza mu biganza, ntera iyo mpundu ni abavyeyi, ngumiriza mu biganza. Kandi aho ngejeje aho. Ngumiriza mu biganza. Tugushimira cyane, Tresor. Merci. Tresor, urugendo rw'ikintu icyo ari cyo cyose ni rurerure. Mbega ni ikihe kintu c'akunguko umaze gukura muri ibintu byo kubyina? Akunguko kanini ka mbere kandi gakomeye n'ubumenyi, n'ubumenyi no gusobanukirwa, kubera ko mwene Imana namba uno munsi uri umumenyesha amakuru, ikintu ca mbere uzokwirata ni uko uzosanga uzokwicara ahantu ukiraba neza, ugasanga warageze ku bumenyi buhebuje bw'ubumenyesha amakuru. Yego cyane. Ico kintu uzocirata cane kubera ko kirafise aho kizokugeza, kirafise agateka kizoguha muri ico gihe uzoba waragize ubwo bumenyi. Bivuze ngo rero jewe ico nirata ca mbere si ico gikundiro hanini, kuko na nyagikundiro kizanwa na bwa bumenyi. Ndakumva. Ico nirata hanini ni ubumenyi nagize no gusobanukirwa, ndetse ibyo ndiko ndakora uno munsi, uno munsi sindabikora nk'uja kubikora uko nyene, ahubwo naratahuye ubumenyi byampaye, hama bigira agaciro muri jewe. Uno munsi rero ico nico kintu ca mbere nirata. Iruhande y'ako kunguko wirata, mbega burya intambamyi zo zoba zihari muri uwo mwuga? Abantu bavuze ibicurarangisho kama hariho twigeze kuganira, mbarira ngahora ahura n'abantu mu nzu bakamubwira ngo mvugiriza ngo 100. Hari umuntu muri ahora akabwira ngo mbyinira ngo 100. Ya, intambamyi duhura nayo ari abantu badaha agaciro ibintu dukora. Iyo niyo ntambamyi ya mbere. Igice kiza kikambabaza, usanga nyamuntu ari Umurundi, Umurundi mugabo ugasanga ibikorwa vy'akaranga nta gaciro abiha. Iyo rero niyo ntambamyi ya mbere, kuko na jewe birashika bikambabaza, ugasanga umuntu arakubajije mwoza kumfasha runo rubanza, akamubwira yego, twebwe turahari ku bwanyu, twabafasha muri ubu buryo ubu n'ubu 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 gutya. Gusa urumva rero agaca akubwira igiciro. Je mugabo ndakunda kubaho umuco neza, aca akubwira igiciro, waraba ico giciro wanaciyumvira ko ukabona ko uwo muntu vraiment atigeze abiyumvira canke ngo ahe agaciro ivyo mukora. Igikorwa. Ibyo birashika, iyo niyo ntambamyi ya mbere. Ku kijanye n'agashirukabute, hariho n'intambamyi yindi ikunze gushika twageze kuri terrain, muri kuri terrain ugasanga mwene urubanza yarabubashe, abubahira ibyo mukora, aranabiha agaciro, ngo ugasanga bamwe mu bagize urubanza ntibabiha agaciro. Babona nk'abantu bituzu. Ntibabiha agaciro, soit nka modérateur canke abandi bantu, ugasanga ntibabiha agaciro, ugasanga bagerageza kukwima umwanya canke kutagufata nk'uko byabwirizwa. Ndakumva. Sivyo? Ugasanga bagufata ndabivuge, okay, reka nkoreshe rino jambo, nk'umucangero. Urumva? Ukamengo si ivy'iwabo nabo, ukamengo si akaranga k'igihugu cabo, mugabo bari bakwiye kubiha agaciro ku rugezo ahubwo ruri hejuru gusumba ibindi byose cyane. Izo ahanini nizo Izo ntambamyi. Ntambamyi nyamukuru. Yego cyane. Tresor, turi muri kino gihe aho bavuga yuko abanyakaranga ari abantu bahuje cyane n'umwambiro, ariho hari uwambariye umunsi umwe. Ngo yagiye ku rubanza amubwira ngo uri umuvyinyi, nawe ati yego, ngo mbega ngo tubanze tuguhushiture agacupa. Ivyo nka Trezor barabivuga kwiki? Burya kumwambira uraraba. Oya. Jewe utwambiye ntiduhuza. Burya umuntu atanywa aravyina neza, bigenda gute? Arabyina neza kandi cyane gose. Bijya ibyo twambiye, iby'urukanwa hanini no bishira ku ngeso. Ingeso rero n'akaranga biratandukanye. Bijya ndabyita ingeso kubera ko jewe utwambiye sindaba. Vraiment naho utwonwa tubura, nubwo nonyoterwa gute sindaba, mugabo iyo ngeze mu gikorwa ndagikora. Kandi neza. Kubera ko sindagikora kubera ko nasomye. Oya, ndabikora kubera ko nsanzwe ndabikora. Mugabo nk'uko ubivuze, hariyo n'ababyinnyi na jewe nzi badashobora gukora kino gikorwa cyo kubyina ngo bagikore mu buryo bwiza canke bubereye batasomye. Batabanje kunywa. Mugabo ivyonye ni kwa gupfira mu mutwe. Ni kwa gupfira mu mutwe, kubera ko jewe nk'ubunye umutwe wanje ndawuteguye nkawubwira ati jewe imbere yuko nkora ikiganiro nzoba nasomye agacupa kamwe canke tubiri. Bivuze ngo nje gukora ikiganiro nkasanga nyagacupa ntagahari, Cagisiyo. Kice gisiye. Apana kubera ko nobura ivyo ndakwishura, muga kubera ko namaze kwica umutwe wanje. Ukabura yuko utanyoye utofuka. Nkishigikira mu mafuti. Ni ukwishigikira mu mafuti kurya. Niko ndavyita. Rero si ubundi ntituvyina kubera twasomye. Oya, habe namba, tuvyina kubera ko tuzi ibyo tugira Ivyo dukora. murimwo. Ibyo turimwo, ibyo dukora tubisobanukiwe, ntitubiterwa n'iki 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 n'iki. Oya, ntiduhagarara hejuru y'abantu ngo tuyage kubera ko twanyweye ibituma dushira isoni, si no gushira isoni. Mugabo iyo umuntu amaze kwica mu mutwe, niyo ahagaze imbere y'abantu, ibyo bivuga ni bya bindi nyene arabizi, mugabo biratinda bikagenda kuko mu mutwe aguma yiyumvira ka gacupa. Agacupa katari munsi ni Aguma yiyumvira ivyo, usanga mu mutwe adateguye neza. Jewe sinsoma, mugabo ndavyina kandi neza. Rero ntituvyina kubera twasomye, tuvyina kubera tuzi ivyo turimo. Ikiganiro n'agashitsi ka kera, aho dutumira abanyakaranga kugira ngo batuyagire ibyaranze Abarundi baho hambere, eka mbere n'ivyo baba barimwo, kugira ngo abandi bumve aho bageze. Trezor, ku mwaka utashe, igenekezo rya 21 Ruhuhuma, amakungu arahimbaza umunsi wahariwe ururimi kavukire. Ivyo navyo ntibiri kure y'akaranga k'u Burundi. Mbega Trezor, uburyo ururimi kavukire rwawe n'uruhe? Jewe ururimi kavukire rwanje ni Kirundi. Aha. Mbega buryo tuvuze ururimi kavukire, ku muntu atavyumva twumva iki? Iyo havuzwe ururimi kavukire, ubwa mbere mu gutanga umuco, buri ryungane rigira irivuga rifasha abantu gusobanukirwa. Iyo bavuze ururimi kavukire, harimwo ico nokwita kuvuka canke kuva, byose bigana ku nkomoko. Rero iyo bavuze ururimi kavukire, nka jewe ndi Umurundi. Ndakumva. Niyo mpamvu mvuga Ikirundi. Ndakumva. Navukiye mu Burundi, nshobora no kutahavukira, mbwa agasanga inkomoko yanje ni mu Burundi. Ndakumva. Ico gihe ururimi rwanje kavukire ni amamuko. Iyo bavuze amamuko, umengo ni ku rugezo rwa kure. Nico kimwe n'inkomoko. Nshobora kutavukira mu Burundi, mugabo ugasanga inkomoko ya jewe, abavyeyi banje gutya na gutya, ni mu Burundi. Ico gihe ururimi rwanje kavukire ruba ari Kirundi. Niko ndabivuga. Trezor, uri umuvyinyi. Mbega ururimi kavukire ruraheza rukafasha iki muri uwo mwuga wo kuvyina? Okay. Ururimi kavukire, tugiye mu mugigwa wo kuvyina, reka ndawita umuco kuko ni umuco. Cane gose. Ururimi kavukire ni akaranga. Iyo bavuze akaranga, harimwo. Ico nokwita kuranga. Uno munsi ndashobora kwicara ngaha mvuze, ukaca umenya inkomoko yanje. Ndakumva. Mvuze gusa nk'ubu ndiko ndavuga Ikirundi, nubwo ntarakwibwira, urashobora kuvuga ati: "Uyu ni Umurundi." Navuga ibindi, ukavuga ibindi, sibyo? Ndakumva. Ukavuga ati: "Uyu ni uwawe." Rero mu muco wo kubyina, ni umuco w'Abarundi, sibyo? Kubyina ni umuco w'Abarundi, tubyina imbyino z'Ikirundi. Ndakumva. Mugabo ikiza kuvyuzuza nk'akaranga ni rwa rurimi rw'Ikirundi. Sinzi ko nawe cyane. Ndiko ndakumva. Ururimi rw'Ikirundi ruratuma urashobora kutubona turiko turavyina, ukabona mu masanamu gusa ata majwi wumva, ukagerageza kuvuga ati: "Ujya muco ngerageje kuwuraba, ndabona usa n'umuco w'Abarundi." Mugabo ikiza kukwemeza ko ari umuco w'Abarundi ni urwo rurimi rw'Ikirundi uza kumva dukoresha. Hagiye umva, urabye ku masanamu, bashobora kuvuga ati: "Ujya muco ndawugereranya n'uw'Abarundi." Trésor Ndikumana, wakeje kuvuga yuko ururimi rw'Ikirundi ari igikoresho ntayegayezwa mu gisata cyo kuvyina. Mbega ugerageje kwihweza, n'izihe ntambamyi ubona ururimi rw'Ikirundi rufise, ko turi mu gihe abatari bake bavuga ko rwoba rugeze ahatemba? Murakoze. Ico novuga kuri ico, jewe sinovuga ngo rugeze ahatemba. Uko biri kose, asha ntigorinda rugera hiyo. Ariko intambamyi ya mbere mbona ku rurimi rw'Ikirundi ni benego. Ndavuga benego, ndavuga batwebwe. Abarundi. Bene kurutsimbataza. Impamvu mvuga benego nuko bene kurutsimbataza, bene kurufata nkama, ari bo bagwirengagiza. Rero biragoye cyane rwose mu gihe bene ururimi batagwitayeho, mu gihe bene ururimi bataruha agaciro, mu gihe bene ururimi bagaragara nk'aho batanyuzwe n'ururimi rwabo. Iyo niyo ntambamyi ya mbere, kuko byabwirizwa kuba ngombwa yuko zina Murundi wese aharanira ururimi rwiwe, akanezererwa ururimi rwiwe, ku buryo ururimi rugira agaciro kuri mwene rurimi rw'Ikirundi wese, akaruharanira aho yoba ari hose. Iyo niyo ntambamyi ya mbere. Intambamyi novuga ati yo sinoyishira mu rwego rw'intambamyi, kubera ko bavuga ngo ujya duke ukaryama kare. Mu ijambo rimwe, naho wowe ufise duke, uratubamwo neza. Iyo rero sindahita intambamyi, gusa nyene n'akantu gatoya. Ni kubera ko mu rurimi rw'Ikirundi, nibyo, hariho amajambo amwe amwe atubera amakene, ugasanga turiko turifashisha izindi ndimi, sibyo? Ugasanga turiko turifashisha izindi ndimi kubera ko iryo jambo utarironka neza na neza mu Kirundi ca nyaco. Mugabo sivyo vyoce bituma ko n'amajambo dusanganwe twoje tureka kuyavuga ngo ni kubera ngo n'ayandi ngo twitize. Iyo rero sindahita intambamyi, gusa na kageso abantu tuce tubwira ko ugasanga niko twifashisha. Mugabo intambamyi ya mbere nuko bene Uburundi, bene ururimi rw'Ikirundi, ari bo nyine batagwitwararika. Yego cyane. Ohereje kuvuga yuko hariho abantu usanga bafise utugeso bitewe n'uko hoba hariho amajambo amwe amwe barondeye bakabura. Yamara iruhande yaho, turi mu gihe usanga umuntu atoshobora kuvuga iryungane ry'Ikirundi ry'amajambo atanu adashizemo ijambo ry'Igifaransa. Abantu bavuga ngo donc gufurayinga, Kameme. gufurapinga, kameme, gutesa n'ayandi majambo menshi. Mbega iyo wumvise abantu bariko baravuga bavanga nk'uko, na cane cane urwaruka, uraheza ukavyakira gute? Mbega woho ntuvanga? Byose bigaruka hahandi, kudaha agaciro ururimi rwacu, kavukire. Ururimi kavukire. Kandi ndongera nkabitumbereza no mu rwego rw'abarezi, mu rwego rw'abarezi ahanini, kubera ko. Uno munsi ugerageje kubiraba, ururimi rwacu kavukire hariho mu bisata bimwe bimwe aho ushobora gusanga Ikirundi kiri ku manota make canke gifise umwanya w'isaha imwe mu ndwi, mu masaha umunyeshuri yiga mu ndwi. Ndakumva. Urumva? Ico gihe rero biba bigoye cyane rwose ko uwo munyeshuri, mu gihe no ku ishuri nyakirundi gisa nkaho kidafise agaciro, sivyo? Uwo munyeshuri usanga ibindi vyigwa byose baguma mu Bifaransa, mu Bifaransa, mu Twongereza duke duke, ugasanga Ikirundi nta gaciro. Nk'uwo rero biragoye ko umubwira ngo yarataye umuco, ngo yarataye akaranga, gutya na gutya na gutya, kuko n'abarezi biwe byitwa ko bamureze ntibakimukundisha. Rero aho niho mbanza gushira urwego rwa mbere. Sinovuga ngo ndaneguye, oya, sinovuga ngo ndaneguye cyangwa ngo ngize iki, mugabo ntanze umuco uko ndabyumva, Neza cyane. uko ndabibona. Rero aho niho hari ikibazo ahanini, aho usanga rero uno munsi buri mwana usanga avuga ururimi kanaka. Ndetse hari n'abandi rero, uretse abo barezi tuvuga bo ku masomero, hari n'abandi bavyeyi bene ibibondo aza agahimiriza umwana wiwe kuvuga indimi mvamahanga, kutavuga Ikirundi, akamuhimiriza kuvuga indimi mvamahanga. Byanka bikunze. Ni bya bindi rero ndakubarira ko ubwacu tudaha agaciro ururimi rwacu, tutagwitwararika, tutarufata nka nkama. Naho biri. None ni iki cobokwa gaterezo? Icokorwa ahanini ni nk'ivyo naremejeje kuvuga. Icokorwa ca mbere ni ukwitwararika. Sinzi uwavuze ngo izuba rirakira umutwe, ubwonko bukayaga. Rero akazuba k'Ibujumbura, sinzi uwambwiye kare ngo bagashizemo amapire mashasha. Nako ndavuga, tugaruke gatoya karagaciyemo, murantunga. Nta kibazo. Nako ndavuga icokorwa ica mbere ahanini ni ukumva ko ururimi rw'Ikirundi ari ururimi kavukire, ariko karanga ka mbere dufise. Umuntu atarakubona uvuna ihunja, umuntu atarakubona wikora mu gahogo, umuntu atarakubona uri kurajisha, umuntu atarakubona uri kurakora ibi na biriya biri mu mico y'igihugu cy'u Burundi, akikumva gusa, akumva uwuri wo. Kubera ururimi. Kubera nakaranga, akakumva kubera ururimi. Uno munsi uragera mu gisagara hagati ukayoberwa Umurundi, ukayoberwa Umufaransa, ukayoberwa Umwongereza, ukayoberwa iki. Kumva nico. Urumva? Mugabo umuntu aba akwiye kukumenya akikumva mu mvugo yawe. Ururimi rwawe rukaturanga ubwa mbere na mbere. Ibyo rero bice bigaruka hahandi ku bavyeyi, ku barezi, ndetse no ku bandi bafashe runini mu gihugu gukundisha urwo rurimi, kuko n'akamaramaza gukundisha urwo rurimi, ndetse rukagira agaciro haba mu masomero. Urumva? Umwana agenda ku ishuri agiye guhabwa ubumenyi. Neza cyane. Ibyo mumuha nibyo akoresha mu buzima, ibyo mumuha nibyo akoresha. Uno munsi twitaho ibya hakurya, ibyacu tukavyibagira. Ugasanga umwana mutoya arashobora kumenya historique ya États-Unis d'Amérique, Ariko mugabo Uburundi mubwira uti yavuye umuperezida hari inde, hari inde, ntakubwire na kimwe. Ibi n'ibi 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 ntavyamenya. Arumva yova mu Burundi akagenda kuraba ngira ngo agatangaza ko muri ivyo bihugu, mugabo atarava ni Bujumbura ngo asimbire ku mashiti, Aduge ni Muramvya. ngo asimbire kuri rya buye Livingstone. Hafi. Ari hafi, urumva? Urugendo Kubera iki? rw'amaguru. Ivyo byose ntavyazi. Mugabo biva hehe? Muri ba barezi. Abarezi nibo bafashe runini. Bisaba rero ko abana bahimirizwa bakiri batoya gukunda ururimi rwabo, kuko n'ibintu biryoshe, n'ibintu ururimi uko ruba rumeze kose ruraryosha ari urw'iwawe. Akawe kama karyoshe. Cyane gose. Uko kuba kangana kose, akawe kama karyoshe. Ndakumva cyane. Rero sinzi ko murabona abanyamahanga ubwabo barashobora kuza, akaza azi yuko urwo rurimi rwanyu ntabwo yoshobora, ntabwo azi. Akabishyira mu mutwe kandi tukamwihanganira. Tukamwihanganira. Mugabo ugasanga nubwo ubona ko atabyoshobora, apfuma kwereka yuko namwe mufise ururimi, agashaka amenye akajambo kamwe mu rurimi rwanyu. Kamwe gusa. Amahoro, akavuge neza, akavuge nabi, mugabo akamenya. Ndakumva. Urumva? Kandi mugabo ntakamenye ngo urumva ngo bigende gute. Ah ah, mugabo ivyo birakwereka yuko ururimi rwawe rurafise agaciro. Cyane. Wowe usanga ugwiwe urashoboye kuruvuga neza, biroroshe. Mugabo wewe aravuga ugwiwe kandi aguma aruvuga, mugabo aragerageza kumenya ugwiwawe, ariko afuma amenya akajambo kamwe. Ivyo rero birakwiye kutwereka yuko natwe turafise ugwiwacu, twogiramo uruhara bakanarumenya nk'uko natwe tumenya izabo. Rero ivyo onye nivyo dukwiye guhimirizwa, ikirundi kikagira agaciro haba mu Barundi ndetse no mu makungu, mu banyamahanga kikagira agaciro. Abarezi bakamenya ingene bigisha, bakamenya ingene babishira mu bana, kuko birababaje kuba uri Umurundi utazi ikirundi. Nibara. Nakamaramazi. Ndakamubona. Nico bavuga mu rurimi rw'igifaransa, ndakivuge gutyo onye muri antu, nico nokwita double nationalité: uri Umurundi, uri n'Umufaransa, cyangwa uri Umurundi, uri n'Umwongereza, biba bigoye. Umurundi atazi ikirundi. Umurundi atazi ikirundi, umva. Unayobeye. Uyobeye vraiment. Ndakumva cyane. Nuko. Trésor Ndikumana, tugenda tubangabanganya igisata cyo kubyina ndetse n'ururimi kavukire. Abatari bake bahora bakubona ubyina, aho babona buri gihe cyose bamufise ibintu bishasha n'ibintu bonye uca ubibyina. Mbega bijya bintu uvyiyumviriraho ikibiraho canke urategura? Sintegura. Nikibiriraho nkuko wari ubivuze, ako kajambo niko gasobanutse mu kirundi ciza. Ikibiriraho. Ikibiriraho. Aha. Ni ibintu biza aho nyene. Ariko ahanini niho hahagaze ingabire, kuko abenshi mu bo dukora bimwe, ndetse nabo nakuze mbona ndabirako, wasanga nyene ukuvyina kwabo bavyina bimwe bya bindi. Hariho abaza kuvyiga, agafata uruvyino, akagumviriza, akarufata kurya nyene, akaruvyina kurya nyene mu rubanza. Ndakumva. Rero jewe nje sinovuga ngo nabaye umuhizi wa cane, mugabo ingabire yarabayemo. Ingabire yarabayemo ko narabikunda, byari bindimo. Natanguye nanje ngenda nk'uko abandi bagiye, mugabo nkitangura naje kuvyina nzi ko ngira mvyine kurya nyene. Umunsi wanje wa mbere je mvyina Waborotse. Umunsi wa mbere mvyina naje naborotse, mugabo byarangoye kubandanya kurya nyene biborotse, bitewe n'ibyo nariko ndabona ku rubuga. Narashaka kubyina gutya, ugasanga nshaka kubwira umugabo, nkabona umugabo yasamaye. Hako mvuga yasamaye, nkaca mbanza nkamukebura. Tibanza ukebuke. Nagira gucyanye ngira mvuge, nkabona hari uburenganye canke aranzibiye, sinshoboye kubona abo ndiko ndabwira, nkaca nsanga nabimubariye. Rero ubwo buntu bwarashoboye kuryohera abantu, ndetse na bamwe banyizera, bakampa urwo rubyino, birabahimbara. Guhera uwo munsi batangura kuza barampa imbyino zigiye zitandukanye. Aho akaba ariho ingabire yanje yakuriye, kubera ko ivyo nabona byose nabivyina uko nyene, kugeza aho uno munsi byabandanyije uko nyene. Rero cyaje kumfasha ni kubera ko ahanini biragoye gutahura cyane gose, mugabo iyo ubigerageje niho wumva ko bigoye, kuko hari ababigerageza mugabo ugasanga birabagoye, kubera ko zirya mbyino tubyina zifise zigira umwanya mutoya, umwanya mutoya hagati y'igitero n'icitabirizo. Rero uwo mwanya mutoya ni umwanya ubusa ugoye ko wokwiyumviramo ijambo ugira uvuge, ndetse ukaca urishira muri wa mwanya. Kuko umwanya uguma ungana kwa kundi nyene. Namba ari nkandira nibe nkandira nkandira nibe nkandira shengero nibe shengero rimbere Nibe. n'irindi riri inyuma Nibe. Twari twarahize Nibe. N'umwe mwe n'Imana Nibe. Nagira ndakubarire Nibe. Ni jewe ndagukunda Nibe. kandi iryo siremenanya. Nibe. Ayo majambo yose mvuze, umwanya wagumye ungana kujya nyene. Mugabo aho mvuga nkandira, mvuga nkandira ni ijambo rimwe. Ndaryumva. Naho mvuga nkandira nkandira, naho mvuga ati jewe mwene Imana nsanzwe ndamuzi kandi ikirenze kuri ibyo ndamukunda. Urumva n'amajambo atangana, mugabo yose abwirizwa kuja muri wa mwanya muto ungana kujya nyene. Kugira ngo ntihabe igihushanya. Muri wa mwanya wakwiramwo nkandira ryonyene, ugakwiramwo nkandira nkandira, urumva mwese muri ngaha, urumva ugakwiramwo amajambo nk'ayo. Rero sivyo? Kandi uriko urabyina. Kandi uri kurabyina, uri imbere y'abantu. Ako kanya hari igihe ushobora kwiyumvira icyo ugira uvuge, ugasanga ni kirekire canke ni gito. Kandi cari kuryohera abantu. Cari kuryohera abantu. Urumva? Rero Rero iyo ari gito, urashobora no kwihutisha wa mwanya kubera ukuntu utamenye uko ringana iryo jambo ugira uvuge, ugasanga warihaye n'akatuzo katariko. Bihora bishika. Ndabyumva. Niho muzokumva umuntu iyo ariko aragerageza kuzana amajambo y'ikibiriraho, ashobora kubikora ukumva yuko ariko arihata. Yagumye mu mudiho. Akaguma mu mudiho, kumva ko ariko arihata kubera ko utwa tuzi ariko arakoresha ntiduhuye n'amajambo ariko aravuga. Aravuga. Umutama, umugore, urumva? Umusore. Naho bigoreye cyangwa ukumva nyine arashizemo utuntu nyene tuyovya. Rero naho bigoreye ahanini ingabire rero yanje yahagaze ahonye mu gushobora kurema amajambo aho nyene ntayateguye. Aha ko rero tugira Imana ukaba uri hano, gerageza rero ukundisha ururimi rw'Ikirundi Abarundi, uduhe n'impanuro ubicishije mu mudiho, twumva uko bigenza. Ngo nkandira nibe nkandira nkandira nibe nkandira shengero nibe shengero riri imbere nibe n'irindi riri inyuma Nibe. abariko baraturaba nibe ikintu ca mbere nibe nagira ndababwire nibe jewe ndabakunda Nibe. cane cane Abarundi nibe n'abandi hakurya Nibe. mwese turabakunda. Nibe. Rero ikintu ca mbere nibe nagira mbongorere Nibe. mukenyere mwumvirize Nibe. nagira mpanure Nibe. mpanure urwaruka nibe mpanure abadukurira. Nibe. Ikintu ca mbere Nibe. dukunda akaranga. Nibe. Ikindi ca kabiri Nibe. ururimi kavukire. Nibe. Ururimi kavukire Nibe. ico kintu kituranga. Nibe. Twame turukunda. Nibe. Twame turukunda Nibe. kandi tugubaha. Nibe. Imana ibahezagire. Nibe. Ikindi mbongorera Nibe. ukuri mbongorere Nibe. jewe ndabakunda Nibe. namwe murankunda. Nibe. Ivyo vyovyo ndabizi. Nibe. Aha namwe n'Imana Nibe. abitse arankunda. Nibe. Imana iguhezagire. Nibe. Imana iguhezagire Nibe. kandi utere imbere. Nibe. Dutere imbere. Nibe. Imana iduhezagire. Nibe. Bariko baraturaba. Nibe. Ngarutse mbongorera. Nibe. Ngarutse mbongorera. Nibe. Ururimi kavukire. Nibe. Ururimi kavukire Nibe. ico kintu ca mbere. Nibe. Ico kintu ca mbere Nibe. twoshira ku mutima Nibe. se tukakizirikana. Nibe. Imana iduhezagire. Nibe. Ndazi bizoshoboka. Nibe. Cane cane urwaruka Nibe. twese turukunde Nibe. turukundishe Nibe. abadukikuje. Nibe. Imana ibahezagire. Nibe. Niwagira ibibondo Nibe. urarukundisha. Nibe. Ukundisha urwo rurimi. Nibe. Ururimi kavukire Nibe. babeho baruzi Nibe. ndetse baruzirikana. Nibe. Kandi bizoryoha. Nibe. Ukuri bizoshoboka. Nibe. Twese tuzoruvuga Nibe. kandi tuzoryoherwa. Nibe. Imana ibahezagire. Nibe n'inka. Ubu rero ndemeye yuko ushobora kubigira ikibiriraho bigakunda, n'abahora bibaza yuko atari byo bahejeje kubyibonera. Naho Twerekeza ku musozo w'ikiganiro, mbega burya Tresor Ndikumana, n'iyihe ndoto yawe y'akazoza wipfuza gushika he muri kino gisata cyo kubyina? Urakoze cyane gutumbereza ukavuga uti aho wifuza gushika mu gisata cyo kubyina. Aho nipfuza gushika hambere, kadabivuge gutyo, hambere ni uko ibi bikorwa nkuru no munsi ntitaye kuri jewe ubwanje ubwabyo. Ndifuza ko bigera ku rundi rugezo rushimishije muri kwa guhabwa agaciro, muri kwa kubahwa, ndetse no gufatwa nka nkama, kubera ko uno munsi mu gisata cyo kubyina biragoye cyane rwose. Umengo ni igisata kiri hasi kandi ariko karanga katugize. Ndifuza kuzogera ku ntambwe yuko uku kubyina dukora uno munsi bizogira agaciro, bikubahwa, ku buryo kujya tubona abandi baririmbyi b'indirimbo canke b'imidiho mvamahanga batumwa ko mu makungu, bagatumwa ko ijya nino. Ndifuza yuko hazogera igihe umubyinnyi akagira agaciro, canke umuco wo kubyina ukagira agaciro, kugeza aho Abarundi bari mu mahanga bashobora gutumako ati: "Turakeneye ababyinnyi kanaka, turakeneye umubyinnyi kanaka." Akagenda agiye kugira ngo agaragaze uwo muco wo kubyina muri ayo makungu barimwo, kujya kuntu abandi baririmbyi baririmba imidiho mvamahanga duhora tubibona bigenda bakabatumako ijya nino. Rero ndifuza ko natwe bizogera kuri urwo rugezo aho umubyinnyi ashobora kubaho neza, agatungwa n'ibyo bikorwa byiwe, nk'uko tubibona ku bandi baririmbyi. Umubyinnyi ahabwa agaciro, akubahwa, ku buryo hashobora gutegurwa ibirori muri stade ya Bujumbura canke y'ahandi, mugabo hakaba hariho abatumire b'iteka b'abavyinnyi b'imbyino z'Ikirundi, bakaba ari abatumire b'iteka bubashwe, apana ko bifatwa nk'ibintu bisanzwe biri ngaho. Rero ndifuza ko mu gisata cyo kubyina byogera ku rundi rugezo rushimishije, byogera ku rugezo rumwe nyene bihabwa agaciro nk'uko mu gisata c'akaranga. Ikintu novuga kimaze guhabwa agaciro ahanini ni ingoma z'igihugu c'u Burundi. Izo ngoma zirahabwa agaciro ku buryo no mu makungu urumva ziriko ziravuga hirya nino, zigatumwako. Turifuza rero ko no mu muco wo kuvyina bigera ku yindi ntambwe, ku rundi rugezo, aho abavyinnyi batazobikora nko guta umwanya, aho abavyinnyi batazobikora nko kwinezeza bisanzwe, ariko bakabikora nko gutsimbataza imico n'akaranga vy'igihugu, bakabikora nko gufatira runini igihugu catwibarutse. Niho nipfuza hamwe nyene ukora ikintu ukumva ati: "Jewe ndi mu karanga, mfatiye runini igihugu, ntsimbataza imico n'akaranga," ndetse bikaca bitwubahisha, bikaduha agateka. Yego cane. Trezor Ndikumana arabipfuje kukuronka benshi batari bake, ariko bakabura aho bagukura, aho gushika n'ubu nkibona abantu babaza bati: "Mbega umuhungu twomuronka gute?" Mbega abantu bagukeneye bogusanga hehe? Abantu bankeneye, cane cane nk'abakunda gukoresha imbuga, urubuga nkunze kugaragarako cane ni urubuga rwa Instagram. Instagram yanje urandonka kuri wanditse Trezor Ndikumana, nza ndirukanga cane. Hama dukorwa tumwe tumwe kuri YouTube ni Trezor Ndikumana nyene, na Facebook adresse niyo ni Trezor Ndikumana. Hama nimero ushobora kundonkako ni 68 699 379. Izo nizo nimero ushobora kuntorako, haba kuri WhatsApp ndetse no kwisanzwe. Aha bareke kuma barondeza ngo wa musore aryosha imanza ni Trezor Ndikumana, mushobora kuronka kuri Instagram ndetse no ku zindi mbuga. Reka rero kino kiganiro cacu kirangirire hano. Trezor Ndikumana, nongeye kugukengurukira. Na jewe ndabashimiye cyane gose, mwe mwashimye yuko tuyaga kuri uno munsi, ndetse nshimire n'abakunzi cane gose, Abarundi aho bari hose, mwumve ko ndabakunda kandi ndabanezererewe. Zina Murundi wese ndamukunda, kandi nomwipfuriza gukunda Ikirundi no kugikundisha abamukomokako. Turwanire ururimi kavukire rwacu, turunezerererwe, turukunde, turukundisha abandi. Ndabakunda cyane. Merci beaucoup. Ikiganiro cari Agashitsi ka kera kavumbi ku muriro. Umutumire yari Trezor Ndikumana, umusore, umuvyinyi, umunyakaranga. Nongere kubakengurukira mwebwe mwese mudahengeshanya kudukurikirana. Tubasaba yuko mwoshishikara kwiyunga ku mbuga zacu, haba kuri YouTube, Facebook ndetse n'izindi zose. Nkaba ndabipfurije kuroranirwa n'agasaga n'agahwane.